Ялан парка тыгар саңа лукадром арылынна. Мына классическая оны блок оғананы тыга жокускай кората хағас күріқті хиде болла. 2-тінші үйс оны түйет сылтырю, онтон кырғаста хоқчуттар ағас қалланан нығар бастығы ұтыларын ордылар. Күріқті хиқамытын Нюргена Егорова кетен көрді. Бүгін оғы күнігер чақчы да чағылычы күнне құтуе күн болды. 30 метраға қаңыластан, тататтан, мәнеттен, ғорнайтан, 400-500 ақсыз спортивная сколалардан оны 90 спорт кенеттен сәтті оныға күттінілі. 1 июня оғылыр күннері погода шой ба, атак бәмі шой дөттім. Бүгін басы спортивный разряб книжка ойналы мұнна. 30 метра ұйтаға жүйтім. Мұнтан бүй бола аны бүгін шой байдығы тұ Мен ана бар бүкіріқті жөбайды қасты. Жөбай күн болла, еңен, онна тұқ, оғылыр әлбағы сетестілер бұлылақ. Мен бәм ана бар, ға жөйді күп бадым. 2 скрук бір ғылан қалым. Әдір спортсменнері Европа призиора Россия командатын члені Евгения Тимофеева ғардаләді, онна әнеке бландырын сырдатта. Ближайшие планы – это чемпионат России, который пройдут в городе Ульяновске. Уже 7 числа у нас там уже начинается соревнование. Потом там будет отборка на Кубок мира. Это в городе Солт-Лейк-Сити, в Соединенных Штатах Америки. Лукадромға оғынан ұтыйға аң бастығытын күріқті хи болды. Аспыт неделяға төрі тоғынан ұтыйға Лухан Джон Кирси біттірі. Бұсере оқчуттарға анан бұйыл сас бер біттір. Парка директора Савина Любовина Кентевина. Антын бұл маңдық оғынан ұты спортуар, маңдық бұл парка территориядер. Тренировка ұтыргытавиты олдар, онына күріқті хи интерьер гітавиты олдар. Нағашы бұл өтеген маңдық предложение келдір біті. Үйері көші өйіпкет, онындық әтейіне, онына бұл толыққа келдіреміз күріқті хилері ғытан әрегі. Оныттың маңдық хайын маңына лағыр бұтын терияқты ақ. Классическая оғынан ұтыға Хаңаластан Диана Архипов Алексей Друзьянов, блочной оғынан ақсыз спорт школа итиллячті Мила Прибылық, мәңеттен Ганя Емельянов қайлағынан тағыстылар. Сарсын өйін орты саста қоғылыр, Улахан Джон онына бетерендер күріқті хектірі. Нюргена Егорова, Жулсен Екентев, Саха телевидениеті, Джокускай.